Атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа хыркәшоуп. Иҟоуп атәыла ауааԥсыра ҭакԥхықәрала ари аус иахьазнеиз, аха иҟоуп ҭыԥқәак алхыҩцәа рхыԥхьаӡара акыр иахьмаҷыз. Иааизакны иуҳәозар, зграждантә уалԥшьа анагӡараз агәаҳәара змаз рхыԥхьаӡара маҷмызт. 26 алхырҭатә ҭыԥқәа рыла имҩаԥысуан алхрақәа атәыла зегьы аҿы. Ақалақьтәи араионтә еизарақәа рахь иқәгылан 365-ҩык акандидатцәа, урҭ рахьтә 50-ҩык иреиҳаны аҳәса ыҟан. Азакәан ишаҳәо ала, алхратә ҭыԥқәа аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Урҭ шымҩаԥысуаз атәы шәеилҳаркаауеит минуҭқәак рышьҭахь. Бзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ишәыдаагалоит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Уажәазы Илона Гогохиаԥҳа урҭ рыхҳәаа азлырхиеит. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны иҟоу аерманцәа реилазаара ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон Аԥсны асоциал-економикатә политикатә ҿиара азҵаарақәа. Аиԥылара аартуа Рауль Ҳаџьымба уи иалахәыз ирыдиныҳәалеит аерманцәа иазгәарҭоз амшаԥныҳәа. Аԥсны Ахада Роберт Цугуриан инапаҿы ииҭеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара аҵарадырраҿы акыр шықәсатәи иусуреи ауаажәларратә усура активла дахьалахәуи рзы. Март 28 рзы ақьырсианцәеи акатоликцәеи мшаԥныҳәа азгәарҭоит. Ҳтәыла иқәынхо аерманцәа ари аныҳәа ахьӡала еизеит Гагра иҟоу Қьырса аԥсеиқәырхаҩ иуахәамаҿы. Аб Басариан агәырӷьаратә месса иалахәхара аермантә уахәама ахаҭарнакцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Дара иазгәарҭон ушҭоурыхтә хҭысу раԥхьаӡа иргыланы уи аҩ-уахәамак реиҩызаратә еимадарақәа рырӷәӷәарахьы ишырхоу. Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа март 28 рзы 85 шықәса ихыҵреи урҭ рахьтә 50 шықәса амузыкатә ҟазара азкреи азгәеиҭон. Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа иахьагьы арҿиара дара аԥсаҵон. Ашәақәа рҳәареи урҭ раԥҵареи иԥсҭазаара иацнаҵоит ҳәа иԥхьаӡоит. Март 28 рзы Жәларбжьаратәи атеатр амш иазкыз аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥсуа драматә театр актиорцәа алархәны Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Арахь иааит Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчара аминистр Ельвира Арсалиа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, атеатр аусзуҩцәа. Еиҿкааз аныҳәатә еиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Светлана Кәырсаиа инарҭбаан дазааҭгылеит Аԥсуа театр аҭоурых, анаҩс лықәгылараҿы иазгәалҭеит Дырмит Гәлиа атеатр ашьақәгылараҿ иарбан роль хадоу иааникылаз атәы. Аԥсны иаԥҵан март 29 рзы ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Ииашоу Аԥсны». Аиҿкаара анапхгара азиуеит Давид Агрба. Хадаратәла аиҿкаара иалоу зегьы қәыԥшцәоуп, гәҭакыс ирымоуп дара ражәақәа рыла еиҟәшоу амилаҭ реидкылара, ахақәиҭреи азакәани аиашареи рымҩа анылара, абеиацәеи аӷарцәеи рсоциалтә ҭагылазаашьа аизааигәатәра, ауаа малла реилымхра. Март 30 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ироуит алшара аелектронтә библиотека ахархәаразы. Иреиҳау аҵараиурҭаҿы имҩаԥысит аелектронтә библиотека аӡыргара. Астудентцәа идырбан дара рзы шьҭа ицхыраагӡа бзиахаз абиблиотека алшарақәа. Макьаназ уахь иҭагалоуп 200 шәҟәы инарзынаԥшуа, аха урҭ рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иазҳалоит. Ашәҟәқәа рыԥшаара алыршахоит авторцәеи хырхарҭас изҵазкуа рылеи. Аелектронтә библиотека уԥшаар алшоит ауниверситет асаит аҿы. Март 30 рзы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥсны амсылманцәа иақәу рдоуҳатә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит амсылмантә еилазаара азҵаарақәа, атәыла асоциал-економикатә ауаажәлар аполитикатә ҿиара, абиԥара қәыԥш рдоуҳатә ааӡара аҳасабтәқәа. Атәыла ахада зҿлымҳарала дазнеит Аԥсны аџьаама аргыларазы аилацәажәара иалахәыз иҟарҵаз аҳәара. Иара иазгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахадара рнапы ишаниҵахьоу аргыларазы аҭыԥ алхра азҵаара рыӡбарц. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа усуратә визитла Аахыҵ Уаԥстәыла дыҟан. Имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилови иареи реиԥылара. Ирылацәажәеит ҩ-республикак акультуреи, аспорти, ақыҭанхамҩеи уҳәа ахырхарҭақәа рыла русеицура азҵаарақәа. Аофициалтә еиԥылара ашьҭахь аиқәышаҳаҭрақәа жәпакы рнапаҵаҩра мҩаԥысит. Март 30 рзы ихыркәшан Аҟәа имҩаԥысуаз актәи Урыстәыла зегьтәи аконкурс «Пленер». Уи иалҵшәахеит ахәыҷтәы ҟазаратә ҩны «Аинараҿы» иаартыз ацәыргақәҵагьы. Иҟаҵан аконкурс аихшьаалақәагьы. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лгәаанагарала, ари апроект аԥеиԥш бзиа зауа акы акәны иҟоуп. Ацәыргақәҵа аус аулоит мызкы аҩныҵҟа ахәыҷтәы ҟазаратә школ «Аинар» азал аҿы. Аԥсны аекономика аминистрреи Урыстәылатәи аилахәыра амакроекономикеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит март 31 рзы. Уи иабзоураны имаҷҩи ибжьаратәи абизнес алшара бзиақәа роуеит раалыҵ аҳәаанырцә аӡыргаразы. Аҟәа имҩаԥысыз аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Март 31 рзы 38-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснытәи аветеранцәа Аԥсадгьыл иашала амаҵ азуразы амедалқәа рыҭан. Иара аԥҵан Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара Афган аибашьра аинвалидцәа раԥшьгарала. Апрель 1 азы амчра иоуит авизақәа ралагаларазы азакәан. Иаҳхысыз ашықәс декабр мзазы Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иҭало егьырҭ атәылақәа руааԥсыра рыҟазаара азин ԥсшьаҭеи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәан апроектқәа. Ари азакәан иалагало арҿыцрақәа инарымаданы визада Аԥсныҟа иааларц рылшоит ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа мацара. Аԥсныҟа ааразы авиза заурц зҭаху ауаҩы ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аконсултә маҵзура асаит аҿы иҭоу анкета хаирҭәаауеит, уи ҭҵааны ауаҩы аҭак ирҭоит. Апрель 1 азы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит Гагра араион арезерв ахь иҟоу абжьбатәи амаҭахысратә бригадеи артиллериатә архәҭақәеи алархәны имҩаԥгаз акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа реилыргара. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа рыхә шьан ибзиоуп ҳәа, аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалызкааз артиллериатә ар ргәыԥ асолдаҭцәеи афицарцәеи иранашьан атәылахьчара аминистрра амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрель 1 азы дырԥылеит атәыла аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа. Иалацәажәеит иацҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан. Аԥсны Ахада ари азакәан акәша-мыкәша аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа зҳәо иазгәеиҭеит иахьа афатә аалыҵқәа рыхәԥсазы азҵаарақәа маҷымкәа ишцәырҵуа, урҭ рыхә шхалаз, аха уи ашәахтәазы азакәан ишадҳәала. Атәыла Ахада иҳәеит аҳәынҭқарра шазыхиоу аусҭкылаҩцәа акредитқәа рыҭараан ифидоу аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Март 30 рзы Аԥсны аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы иахыҵит шықәсык. Акомитет аусура ахықәкы хадақәа ируакуп аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбареи ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рҿы ацхыраара рыҭареи. Иара убас аҿар рыдгыларазы аҳәынҭқарратә программақәа раԥҵареи аҿар рполитика аусхкаҿы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аимадарақәа рышьақәыргылареи. Аусурҭа ҭыԥқәа рыла реиқәыршәара, ҿыц аҭаацәара аԥызҵази аусҭкылара напы алазкыр зҭаху аҿар ацхыраара рыҭара уҳәа. Уи иаҳәоит иахьа имҩаԥырго апроектқәа. Урҭ апроектқәа рхуп убасгьы еиҵагылоу абиԥарақәа апатриотизмра рылааӡара. Ажәакала, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иузҳәом русура амҽхакатәы. Уи атәы инарҭбааны иаҳа еилиркаауеит ҳастудиа иахьатәи асас, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Бзиара умаз, Алиас. Бзиара збаша. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып, сколлега Елана Лашәриаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҳазҿу атемала. Ҳахәаԥшып. Аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы еиднакылоит иқәыԥшу, ҳазну аамҭа иашьашәалаҵара адырра змоу аҿар рколлектив. Иара аԥҵоижьҭеи сынтәа иҵит шықәсык, ари аамҭа иалагӡаны ирацәоуп аихьӡарақәа, иҟоуп макьана аус зыдулатәу апроектқәеи апрограммақәеи. Аусура зегьы зызку акоуп, аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿ ацхыраара аҟаҵара. Ҳәарада, шықәсык қәра дуӡам, аха ари аамҭа иалагӡаны аԥсҭазаара иаларҵәаз аусмҩаԥгатәқәа рсиа маҷӡам. Аҿартә политика анагӡаразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа еидызкыло ари аилак имҩаԥнагоз иреиуоуп аԥсуа ҿар аҳәаанырцә астудентцәа рконгрессқәа рылахәхара, Аԥсны амилаҭ культуратә центр аартра, уи ахь ахеидкыла ацҳа ахаҭарнакцәа рааԥхьара, Аԥсны Аконституциа амш азы ацәыргақәҵа аиҿкаара, анаукатә ҭҵааратә конференциақәа рылахәхара, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара, ачарақәа рымҩаԥгаразы ҿыц аҭаацәара иалалаз аҿар, нас идыргьежьуаз аԥара рыҭара уҳәа, мҽхакы ҭбаалатәи, хырхарҭа рацәалатәи аусурақәа. 2015 шықәса рзы имҩаԥгаз апроектқәа рыбжьара иҟоуп аҭоурыхтә ҵакы змоу реиԥш изызҳауа абиԥара Аԥсны аҭоурых дырдырреи апатриотизм рылааӡареи хықәкыс измазгьы. Иарбанзаалакгьы ныҳәак, мамзаргьы ҳтәыла аҭоурых аҿы ихадароу аҵакы змоу арыцхә ари аилак аҿы қәцарак рыда инхаӡом. Еилыркаауеит, еиҿыркаауеит, рхаладырхәуеит, аҿар адрыԥхьалоит. Акрызҵазкуа акәны иҟоуп 2015 шықәса рзы имҩаԥгаз, 2015 шықәса рзы аԥхьагыла ҳәа хьӡыс измаз аҿартә лагер. Уи ахықәкы хадақәа иреиуоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы рылаку аҿар инадыркны, ашкол хәыҷқәа рҟынӡа аусура ралырхәра, дара еибадырра. еибадыруеит, рдыррақәа еимырдоит, аинтерес змоу апрограмма рзеиҿыркаауеит. Ари зегьы аҿар реизааигәахара иацхраауеит. Аилак аҿы рҽазыршәоит, изызҳауа абиԥара қәыԥш ргәы иақәшәо, бзиа ирбо аус рнапахьы аагараҿ ацхыраара рыҭаразы. Шықәсык иалагӡан аҳәаанырцәтәи аҿартә еиҿкаарақәеи Аԥснытәи аилаки рыбжьара аусеицуреи аиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы бжьаҵан. Аимадарақәа иҵегьы ирӷәӷәан, рымҽхак рҭбаан. Ажәакала, еиқәыԥхьаӡатәу даара ирацәоуп. Иааидкыланы иуҳәозар, 100 инарзынаԥшуа апроектқәа мҩаԥган 2015 шықәса рзы. Аусура ари аҿы иаанкылахаӡом, уи есааира амҽхак аҽарҭбаалоит, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа даара ирацәоуп. Елана Лашәриа, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Алиас, ҳара ҳаицахәаԥшит уажәы анҵамҭа. Елана Лашәриаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит шәусура ахырхарҭа, аха иаҳа инарҭбааны. Шәара шәеилак зынӡа иқәыԥшуп, шықәсык ауп иахыҵуа уи официалла абри аҿар политика ҳәа ахьӡҵаны, рполитика азы ҳәа аилак ахьӡҵаны. Шәара шәусурҭа ахырхарҭа хада арбану? Раԥхьа иргылан, нас иара аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡ ахаҭа иаҳәоит, хықәкы хадас иамоу иара аҿар, Аԥсны иқәынхо аҿар рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам, убас еиԥш аҭагылазаашьақәа рзы аԥҵара, дара рхала абри ирылоу аҷыдарақәа, ирылоу абаҩхатәра аарԥшра рзыҳәаны еиуеиԥшым аҷыдарақәа, аҭагылазаашьақәа раԥҵара, абри зегьы аҳәынҭқарра аганахьала хылаԥшра зура, абри ауп хықәкы хадас иамоу. Иара нас, иара ахеилак иамҽханакуа, мамзаргьы иаҵанакуа азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Уи аҿар рсоциалтә ҭагылазаашьа инаркны, русурҭоума, мамзаргьы ҭаацәарала еиқәшәоума, еиқәшәамоума, рҵара аусуроума, даҽакы рыбзазароума, абри зегьы азҵаарақәа амҽханакуеит ҳара ҳхеилак. Абри зегьы ала ҳалаԥш рхызароуп аҿар. Вот, хықәкы хадас иамаҵәҟьоу абриоуп, ган рацәала, излауала инарҭбааны аҳәынҭқарра аганахьала аҿар хылаԥшра рзура. Абриоуп нас хықәкыс иамоу ҳара ҳхеилак. Иахьа ҳара ҳтәылаҿ иҟоу аҭагылазаашьа иҭахны иҟоуп ауаа рыԥсҭазаара ган рацәала аҭҵаара, аарԥшра, раԥхьаӡа иргыланы аҿар. Аха иахьа аҿар политика ралархәра азыҳәан уигьы даҽа знеишьақәак аҭахызар ҟалап. Раԥхьаӡа иргыланы иҭҵаатәуп урҭ, шәара шәызҿу уигьы аусуп, дара рыԥсҭазаашьа зеиԥшроу, ҭахрақәас ирымоу, уи атәы азыҳәан аилкаарақәак шәымоума? Ҳәарада, ииашаӡаны азҵаара ҭиуп, раԥхьаӡа иргыланы унапы злоукузаалак аус иҭҵааны иумазароуп. Иҭҵааны иарбан социалтә ҭахрақәоу иҟоу абри аамҭазы, абыржә ҳазҭагылоу апериод азыҳәаны аҿар, егьырҭ, иаҳҳәап, агәыԥқәа, асоциалтә гәыԥқәа излареиԥшым дараӡа ирацәоуп. Ара уажә уаҩ изымдыруа акгьы еиҭасҳәаӡом. Аҿар ирыгу ирыбзоу абыржә апроблемақәа иаҳа иҭышәынтәалам, иаҳа иушәшәыроу асоциалтә гәыԥқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убри аҟынтәи рҭахрақәа дараӡа ирацәоуп. Акыс ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәаны, аамҭа аглобалтә аамҭа ҳазҭагылоу азыҳәаны аҿар иакәымашҟа изырхаша ахырхарҭақәа дараӡа ирацәоуп. Аусқәа дараӡа ирацәоуп аҟынтәи, абарҭ дараӡа ахылаԥшра рыҭатәуп, ианаамҭоу иҭҵааны. Ҳара, ҳәарада, аус ҳауеижьҭеи абри ашықәс иалагӡаны изныкыми ҩынтәыми еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ҳнапы рылаҳкхьеит аҿар рҭагылазаашьа, рыбзазашьа, нас раԥхьа иргылан араионқәа рҟны. Иаҳҳәап, ҳҭнықалақь аҟны аҭагылазаашьак ыҟазар, араионқәа рҟны зынӡа иеиԥшӡам ҳҭнықалақь аҟны иҟоу. Убас, нас, ахырхарҭа хаданы иаҳԥхьаӡо ҳусура аҟны ақыҭаҿар роуп. Араионқәа рҟны инхо ақыҭаҿар. Имҩаԥаагаз еиуеиԥшым аҭҵаарақәа ирыбзоураны ҳара иҳауз алҵшәақәа абарҭ ҳусура аҟны хшыҩзышьҭра зуны, абас иҭҵааны абарҭ ахырхарҭақәа ҷыдала ахырхарҭақәа ҳарызнеиуеит аусура аҟны. Иаҳҳәап, нас, зегь раԥхьаӡа ихадоу проблеманы уажәы ҳара иҭаҳҵааз аҟынтәи ихадоу аҿар иаҳзеиҭарҳәала аусурҭа проблемоуп. Раԥхьаӡа иргыланы. Процентла иааугозар, уи нас еиуеиԥшым ҭҵаарақәа ҳа ҳадагьы имҩаԥыргахьеит. Процентла иааугозар, 70% рҟынӡа аҿар захьӡу рҟынтәи усурҭала еиқәшәаӡам. Урҭ рахьынтәи аҵара, иреиҳау аҵара змоу дараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп, имаҷӡам. Дара убарҭ аҵара змоугьы дара рзанааҭла шамахамзар аус руӡом. Доусы ишилшо, доусы иахьилшо, чак аагарҭа шырҳәо еиԥш, абас нас аус руеит. Реиҳараҩык нас аусурҭада изынхо, ҳәа шәсазҵаауазар, уи ҳәара аҭахума, нас, ари абиуџьеттә сфера алухуазар, агьыс рхы хԥыршәаша ахырхарҭақәа маҷуп. Абизнес маҷ напалакра дараӡа иуадаҩуп дара рзыҳәан, избанзар ианалаго абри цхыраарак аҳасабала ирывагыло дара имаҷхеит, аҳәынҭқарра аганахьала хәыҷӡак иуашәшәыран, иахьа уажәраанӡа иуашәшәыран абри аҭагылазаашьа, избанзар иаҳа дануашәшәыра убри даналаго аҭагылазаашьа иҭазар, нас иаргьы ибӷа иҵихшан, иҟаиҵогьы идыруан, аха макьана азыҳәан, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, макьана азыҳәан аҭагылазаашьа умаӡакәа угәы иахәартә иҟаӡам, усурҭа дара еиқәшәара. Уи аганахьала шәара шәызрыхәома, шәызрыцхраауама? Ҳәара аҭахума, абаҩ-ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны, нас, уҩыза апроектқәа ҳнапы рылаҳкыртә еиԥш алшара ҳамаӡамызт, избанзар, нас, еицаҳдыруа фактуп ари, ҵыԥхтәи 15-тәи ашықәс иалагӡаны ҳбиуџьет аҭагылазаашьагьы даҽакы, даҽакы, абарҭ зегьы еидхәыцлан ҵыԥх убас акалҳаршартә аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит. Сынтәа иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп ҳара абизнес маҷ знапы алазкыр зҭаху, ҷыдала ақыҭа иалҵыз аҿар, мамзар ақыҭа иалҵыз акәӡам, ақыҭаҟны инхо аҿар рзыҳәаны абыржәы, абри амз ҳазҭалаз апрель мза уажәшьҭа ирылаҳҳәоит аконкурс, апроектқәа, бизнес маҷ, уи ҟәрышьла иугозар, 200, 300, 400 нызқь мааҭ рҟынӡа апроект змоу ақыҭанхамҩа иадҳәало аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа ақыҭаҟны, иара уа ҭыԥ аҟны иззеиҿкаауа рзыҳәан абас апроектқәа ҳгәы иҭоуп. Апроектқәа рхыԥхьаӡара рацәамхаргьы, 10-15 проект абри ашықәс иалагӡаны уи ҳара ҳусбарҭа иалшоит. Уигьы иааирак иаҩызоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ақыҭаҟны, шамахамзар, унапы злоу иара ақыҭанхамҩа дара рыбзазарада ҟәрышьк аагарҭа инапы злеику дараӡа иуадаҩхеит, дараӡа имаҷуп, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, убри аҟынтәи аригьы нас проект дук аҳасабала иҳамоуп. Нас асоциалтә проектқәа рацәаны сынтәа убригьы аҿар рхеилакқәа рзыҳәаны асоциалтә проектқәа риармарка ҳәа абас проект дуны иҳамоуп. Убригьы абыржәы нас ҳазҭоу, абыржәы ҳазҭалаз амз иалагӡаны аконкурс рылаҳҳәараны ҳаҟоуп. Абас нас сынтәа абри аусурҭала реиқәыршәара азыҳәаны акык-ҩбак проект дуқәа сара сзыҳәан идууп, избанзар уанӡа уаҩы изыҟаӡамызт, изҿҳарԥшуагь ҳамаӡам, макьана аус шауагьы цқьа исыздырӡом, аха ԥышәак аҳасабала сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҳҽалаҳгалеит, ааи. Уигьы акы алҵып ҳәа сгәы иаанагоит, уеизгьы-уеизгьы агәыӷра сымоуп. Аха абри ақыҭа аҿар ртәы анаҳҳәо, аусурҭа ҭыԥқәа рыдагьы иара егьыс рнапы зларкша, иҟарҵаша ақыҭаҿы уаҳа акрыҟоума, џьара еизарақәак аума, мамзаргьы аиҿкаарақәак роума, акраԥҵаны иҟоума ақыҭа аҿар еизаны акы иалацәажәо, усқәак рҳасабуа дара рраион иаҵанакуа, убыс еиԥш аҭагылазаашьақәа ҳәа акрыҟоума? Убри бжәызҵаара исыбҭаз, сара сынтәа абыржәы иаҳхысыз ашықәс азыҳәан дараӡа агәахәара снаҭеит шаҟа активла ақыҭа аҿар рхы адырԥшуаз. Шамахамзар, имҩаԥаагоз апроектқәа зегьы, шамахамзар, рхы халадмырхәыз ыҟаӡам, еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи, ақыҭақәа рҟынтәи, убжьы ургаанӡа абри аҩыза апроект мҩаԥаҳгоит уҳәаанӡа дара рхала аҭелла рыҽҳамардон, дара рхала атранспортгьы ԥшааны, дара рхала иааны ҳабашәыхәо ҳәа, ҿырԥштәыс иаагозар абыржәы иаҳхысыз март мза азыҳәан, марттәи ажәылараан иазкыз аусмҩаԥгатә, алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә имҩаԥаагоз азыҳәан, 400-ҩык рҟынӡа аҿар, нас иара иаҭахыз, уа аныҟәара мҩаԥыргон, ацәашьқәа рылагьы, нас уа дараӡа угәы зырԥшааша абас дара ирӡбаз ауп. Абарҭ убасҟак активла рхы аадырԥшит араионқәеи ақыҭақәеи, иара уа хыԥхьаӡарала амҩадугьы ҭшәаны, егьин ус иҵегьы еиҳангьы аҿар узигаӡомызт аҟынтәи, абааԥс, уажәы абри аминуҭ азы абра шәаҭахӡам ҳәа анроуҳәалакгьы, ргәгьы днархьуан, избан ирҭахын даргьы рхы аладырхәырц. Ари угәы иамыхәар залшаӡом. Насгьы ақыҭақәа рҟны абыржәы лассы-лассы аимадара ҳабжьоуп, ақыҭақәа рҟны актив, аҿар рактивқәа имаҷӡам иахьыҟоу. Абарҭ дара ҳахь инадҵааланы, абри аҩыза ҳҭахуп иаҳҳәап, ҳашкол хәыҷқәа рзыҳәан, абааԥс, ҳшәыҳәоит, екскурсиак аҳасабала, Аԥсны ҳнықалақь зымбац дараӡа ирацәоуп, ақыҭа кҿыхақәа абас анаӡара аҟны иҟоу, амҩақәа уамак иахьыҟам, атранспорт ала иахьеиқәшәам, абааԥс, ацхыраарак аҳасабала, мамзаргьы спорт инвентариума, мамзаргьы даҽакы, даҽакы, абас дара рхала иазыҳаҵҳаҵоит рқыҭа азыҳәаны, рыхәыҷқәа рзыҳәаны. Уи угәы иамыхәар залшаӡом, абри ашықәс, иаҳхысыз ашықәс, ҩашьарада иаҳнарбеит аҿар аус рыцур уҭахызар, дара активла аусура ишазхиоу, баша-маша итәаны аӡә данбааио ҳәа иштәам, уи угәы иамыхәар залшаӡом. Иахьа нас аҿар ҳәа иԥхьаӡоуп 30 шықәса зхымҵхьоу, изхыҵхьоугьы, убри абиԥара шаҟаҩ ыҟоу рхыԥхьаӡара, ус зынӡа инаӡаны иҟамзаргьы акыр шәымоума шәара? Иҭҵааны иҟоуп, иҭҵааны иҟоуп. Ҳара ҳзакәан, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан излаҳәо ала, аҿар рахь ихыԥхьаӡалоуп 14 шықәса инаркны 30 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Убарҭ рахь, убри акатегориа ашҟа иаҵанакуеит 55 000-ҩык ауаа, ауааԥсыра. 55 000-ҩык, хыԥхьаӡарала иугозар, ақалақь иамҽханакыз аҿар иаҳа ирацәахеит. Ақыҭақәа ныжьны, ааи, ақыҭақәа ныжьны, ақалақьқәа рышҟа еихеит аҿар, изыхҟьо еилкаау усуп, аусурҭа, ахәыҷбаҳча, еиӷьу ашкол, еиӷьу аҭагылазаашьа, абри нас угәы унамырхьыргьы залшаӡом, аха ишакәзаалакгьы рқыҭақәеи дареи еимадоуп, уигьы умҳәар ауам. Рқыҭақәеи дареи еимадоуп, ара иахьааиуагьы ус аҭагылазаашьақәа зегьы ԥҵаны иҟазар, акы иамусын, аха арагьы ақалақьқәа рҟынгьы ус ишуҭаху зегьы еиқәшәагьы иҟаӡам, иара иаҳҳәап, хәыҷбаҳчак, нас ара ианааилак апроблема дуқәа рызцәырҵуеит, иаҳҳәап, анхарҭа амхра. Уи ҳара ҳҟны изныкым-ҩынтәым аҿар рацәаӡаны ҳара ҳашҟа имҩахыҵуеит, нхарҭала бааԥс шәҳацхраа ҳәа. Ҳара ус ресурск аҳасабала, мамзаргьы азеиԥш нхарҭақәа роумагьы, уи азҵаарақәа ықәҳаргылт, аҳәынҭқарра ахада иҿаԥхьагьы азҵаарақәа ықәҳаргылахьеит изныкым-ҩынтәым, азеиԥш нхарҭақәа роума, иаҳҳәап, абжә ҿыц еиднагало рзыҳәан анхарҭақәа, ма аҵара зҵо рзыҳәан. Дараӡа проблема дууп, ус шьоукы сыҩны ицап, иаап рҳәоит, аха ацарақәагьы аарақәагьы студент изыҳәан, иаҳҳәап, ахарџьгьы ацуп, имаҷӡам, иара, иаҳҳәап, стипендиак аҳасабала инеиԥынкылан ироуртәгьы алшара амаӡам, убри аҟынтәи абри анхарҭа азҵаара, ахәыҷбаҳча азҵаара, нас ара ианааилак ашәҟәы иҭаҩтәуп, ақалақь аҟны ахатә-закәан ыҟоуп, азакәан инақәыршәаны 5 шықәса ара дынхароуп, нас ауп ашәҟәы иҭаҩра азин аныҟало, нас абри днаганы агәаран днықәдыргылоит, асиак данырҵоит, гәаҳәара имазар, анхарҭа иура. Ус асиа иану рхыԥхьаӡара зқьҩыла ыҟоуп. Зқьҩыла ыҟоуп. Убри аҟынтәи ара данааилак, нас игәы инархьуеит, игәы инархьуеит, абас нас саҳҭнықалақь сыԥсадгьыл ауп, сара нхарҭада, нас ҽԥныҳәак аҳасабала, нас ҽԥныҳәамзаргьы ҟалап, игәы ихьны ҳара ҳҟны днеиуеит, ҳара ҳҟны днадҵаалоит, абааԥс, шәсыцхраа иҳәоит. Ҳара абыржәы ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан абас ҳацхырааратәы нхарҭала реиқәыршәара азыҳәан дараӡа ҳкәадоуп. Аиаша иаҳҳәар, иаҳа еиӷьуп, аха абри сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ара имҩаԥгаз аусқәа рацәан, уи Аԥсны аҳәынҭқар иҟаиҵаз адҵала, аҳәынҭқар ахада ихаҭыԥуаҩ имҩаԥигаз акомиссиала иаарԥшыз абас анхарҭақәа ирацәаны инкылақәагьы, мамзаргьы хылаԥшрада иҟоу, мамзаргьы иахьа уажәраанӡа ашәҟәы иҭагалақәамыз, абарҭ иаарԥшқәо рхыԥхьаӡара абыржәы ԥыҭк ыҟоуп, 50 роума инарзынаԥшуа, абри нас абыржәы реихшара, иаҳҳәап, абас ахшара рацәа змоу аҭаацәара қәыԥшқәа, уи хҩык инреиҳаны ахшара змоу урҭ рҩызцәагьы анцәа иџьшьаны урҭ рҩызцәагьы ҳамоуп. Нас уи гәыӷрак аҳасабала иахәаԥшыр аума убри азҵаара, шәара изышәҳәаз? Ҳәарада, ҳәарада, избанзар абыржәы нас сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз 16-тәи ашықәс, ҵыԥхтәи ашықәс ҳазлеиԥшым дараӡа ирацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы сара иара абри ахеилак, аҳәынҭқарратә еилак анеиҿыркаауаз, уигьы ԥышәак иаҩызан. Избанзар ҳара ҳаилак ихнанамгац ыҟаӡамызт уаанӡа, акурорти аспорти аҿари рминистрра, аҿар русқәа рзыҳәан аминистрра ҳәа иҟан. Нас даҽа аамҭақәак рзыҳәан аҵареи аҭҵаарадырреи аспорти аҿар политикеи ҳәа аминистрра ҳала ҳхыԥхьаӡалан. Нас даҽа аамҭак азыҳәан, нас аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа инақәыршәаны хаз-хаз иго ҳәынҭқарратә еилакы аминистрра аҟынӡа аҩаӡара анарҳара кны, аминистрцәа реилазаара ҳалархәны, абас хаз иго иҷыдоу еилакны агәра ганы абри аҩыза аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Ари ԥышәак иаҩызан ашықәс иалҵшәахаз, сара агәра ганы сыҟоуп, алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз, ҳазҭагылаз аамҭа иазоужьыз, иазԥҵәаз аԥареи еихушьаалозар, ҳаихьӡарақәа цәгьаӡым ҳәа ахәашьаратәы иҟоуп. Сынтәа ҳазлеиӷьу, биуџьетлагьы дараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убригьы ахаҵгылара ҟазҵаз, ҩынтә ҳаиҳауп. Уи иаанаго сынтәа иалагӡаны апроектқәа ҳнапы злаҳкуагьы рымҽхак дырҭбаауеит. Иаҳҳәап, иазоужьу аԥарагьы ахыԥхьаӡара анырацәаха, алҵшәагьы даҽакала иҟалоит ҳәа сгәыӷуеит, иаднаԥхьало аҿаргьы рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахоит. абас агәыӷрақәа адаҳҳәалоит сынтәатәи ашықәс. Сара сахәаԥшуан шәара шәеилак инанагӡаз апроект «Асиа». Уи даараӡа ирацәоуп, анҵамҭаҿгьы иаҳбеит, аха урҭ рҟынтәи уара иаҳа ихадароуп, иаҳа алҵшәа иуеит ҳәа иуԥхьаӡо арбану убарҭ рҟынтәи? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, қәҿиараны иҳалҳаршаз ҳәа сыгәы иаанаго, уи аҳәынҭқарроуп изылшаз, абыржәы ҿыц еиднагалаз ацхыраара рыҭара, ачара аура азыҳәан иазԥҵәаз абри аҟәрышь хәыҷқәа, абри рхы иадырхәеит 52 ҭаацәара ҿыц. Ари угәы имыхәар залшаӡом, ари ԥсыуа ҭаацәароуп, ҿыц аԥсҭазаара ду ашҟа зшьаҿа ихызгаз. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, дара ҿыц еиднагалаз абри абасҟак ҭакԥхықәрала ихазнеиз, избанзар иазԥҵәаз аҟәрышь оумаӡак ирацәаӡамызт, аӡәы игон, нас ианиргьежьлак егьи инаиҭо, абас мацара, абас мацара инеицырхыраауа, 52 ачара ҳхы аагеит. Ҳара ҳзыҳәан гәахәара дуун, абас аҿар аус рыцура, ҭакԥхықәрала ихазнеиуаз, хылаԥшра ҳазҭо аминистрцәа реилазаара аҟны зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Омар-иԥа Аӡынба даараӡа адгылара ҳаиҭеит, аҳәынҭқарра ахада даараӡа адгылара ҳаиҭеит. Иара ихнеисуа изакәызаалакгьы аӡәы абас ҽнакгьы сааҭкгьы адамхаргьы ҳахьимырхәӡеит, абри ҳнапы залаҳкит ҳәа. Уи акы. Иҩбахаз, даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп, аихьӡара дуӡӡақәа аадырԥшит сынтәа ҳара ҳҿар. Хыԥхьаӡара рацәала аделегациақәа Аԥсны анҭыҵгьы, Урыстәыла анҭыҵгьы рхы рыладырхәит, шамахамзар, қәҿиарада мамзаргьы, аԥхьахә рымамкәа, мамзаргьы аҳаҭыртә бӷьыцк рымамкәа ихынтәагьежьыз егьыҟаӡам. Абарҭ шамахамзар ҳара ҳахь ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны даараӡа аихьӡара дуӡӡақәа аҿартә политика аларҵәара азыҳәан даараӡа аихьӡара дуқәа ҳаман. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ҳара ҳҿар, уаҳа зҭахым аҿар бзиа ҳамоуп. Абриаҟара аихьӡарақәа аазырԥшыз аҿар, иаазырԥшуа иахьагьы, урҭ рышьақәгылареи рпотенциал ахархәареи рзы атәылаҿы аҭагылазаашьа қәыԥҵоума, уара угәаанагарала? Иҳагу даараӡа ирацәоуп. Аиаша уҳәар, иаҳа еиӷьуп, иҳагу даараӡа ирацәоуп, аха хыхь ишысҳәаз еиԥш, ҵыԥх иаҳзаԥҵаз аҭагылазаашьеи сынтәеи акырӡа ҳаиԥшӡам ҳәара аҭахума, ара аҿар ирҭаху даараӡа ирацәоуп. Раԥхьаӡа иргылан абри рыбзазаратәы. Арҵарадырра раԥхьаӡа иҳаргылоит, уи ауниверситет инаҷыданы иҳәап, иреиҳау аҵараиурҭа акәзаргьы, мамзаргьы абжьаратә ҵараиурҭа акәзаргьы, убырҭ инарҷыданы дара аԥсҭазаара аҟны ирҭаху аԥышәақәа хроуша еиуеиԥшым площадкақәа раԥҵара Аԥсны аҩныҵҟагьы, иара убас анҭыҵгьы. Уи ада ауаҩы аԥышәа зиоуӡом, аԥышәа змам, шамахамзар, қәыԥш усура џьаргьы дырҭахӡам. Избанзар, аԥышәа имаӡам. Ара дааган ианбеиҳарҵо ҳәа ус ихәыцуеит. Уи сгәы иалагәышьоуп, аха ишакәзаалак ус иҟоуп ҳара ҳҭагылазаашьа. Убри аҟынтәи ҳара нас ҳапроектқәа ируакны иаҳԥхьаӡо дара абри ирылоу аҟыбаҩ, ирылоу аҟәыӷара, абаҩхатәра, абри хаадырԥшша дара ироуша, нас Аԥсны ара ироуа аԥышәа акоуп, нас анҭыҵ рҩызцәа ирымоу аԥышәа рымдара. Абри, абарҭ зегьы рзыҳәан иаԥҵоу аҭагылазаашьа, уажәнатә иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа маҷӡам. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны, даараӡа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҩныҵҟа, иара анҭыҵ, рԥышәа аҳаракыра, аԥышәа аимдара иазԥҵәо, иазҳәо, изку аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәоуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ақәҿиаралагьы рхы шаадырԥшуа, ироуз аԥышәагьы дара рҳәынҭқарра аҟны рхы ишадырхәо. Аҿар политика уи, нас, уара уԥеиԥш ашҟа иалоуҵо инвестициоуп. Избанзар, аҿар ирықәхаурџьо аԥара иахьа абас унадххылан иаразнак иубаӡом. Ари дшыхәыҷу абри 14 шықәса инаркны ҳиламгеи, иаҳҳәап, анапы илаҳкит, уи ашкол дҭоуп. Ашкол данҭоу ауаажәларратә ԥсҭазаара далархәны, абри ашколтә ԥсҭазаара инаҷыданы даҽа усмҩаԥгатәқәа, апатриот ааӡароума, мамзаргьы даҽакы, даҽакы, абас далархәны, абри зегьы хәыҷы-хәыҷыла иақәхарџьо, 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 ари уаҵәы зыхдырра ҳараку, зҵарадырра ҳараку атәылауаҩны днаганы ужәлар днарылаургылоит. Абас амҩа иашагьы дануҵоит. Инаамҭоу ара, вот, сара ҩашьарада агәра ганы сыҟоуп, аҭаацәеи аҳәынҭқарреи рышьхәа еивҵазароуп. Ани аби мацара драаӡаат, нас уаҵәы днаганы инаамҭоу арра шҟа дрышьҭаат, инаамҭоу даҽакы идырҟаҵаат аҳәарагьы иашаӡам. Абра аҳәынҭқарреи аҭаацәеи рышьхәа еивҵаны, ҳаибадырны, иҩны даныҟоу иҩны дыҟоуп, ҳәарада, хылаԥшра изыруеит, аха иҩны анҭыҵ даныҟоу, ишколтә ԥсҭазаара, мамзаргьы иуниверситеттә ԥсҭазаара анҭыҵ даныҟоу, абра аус идаулароуп ҳара. Абра еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа изаԥҵаны, иара ихала игәарԥханы днаҳгароуп, мчыла акгьы узирҟаҵаӡом, акыс уажәтәи аҿар. Мчыла акгьы уздырҟаҵаӡом, дара иргәарԥханы, рхы иҭагаланы, агәаҳәара иман дузнамгар, Мчыла иурҟаҵаз лҵшәа иуӡом. Аха уи азыҳәан аҭагылазаашьа қәыԥҵатәуп, раԥхьа изыргыланы, уи ауп узҿыз. Нас, ирҳәоит, ҳтәыла аԥеиԥш, уаҵәтәи аԥеиԥш аҿар рнапаҿы иҟоуп, аха уи азыҳәан дара аҭагылазаашьақәа рзаԥҵатәуп, идҳарҵароуп, идҳарбароуп, нас ауп алҵшәақәагьы аныҟало. Ажәакала, ауадаҩрақәа рацәаны ишыҟоугьы, узеигәырӷьаша еиҳа ирацәоуп, излеилыскааз ала. Ҳәарада. Узықәгәыӷшагьы ыҟоуп аҿар, уи ауп зегьы ирыцку. Алиас, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, даара интерес аҵан, аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит шәнапы злаку аус аҿы, иҵегь аихьӡарақәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа дсасны дшаҳҭаз аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Ҭабуп идуӡӡаны, бзиараз. Бзиараз. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аԥыза-министр Артур Амқәаби рыбжьарҭеит актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа аҵак ду змоу усны дшахәаԥшуа иҳәеит, еиҳаракгьы урҭ русураҿы аиҭакрақәа иалагалаз азгәаҭаны. Даурен Аԥшьба ажәабжь ациҵоит. Апрель 3 рыҽны Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥқәа азакәан инақәыршәаны аусура иалагеит ашьыжь асааҭ 8 рзы. Аҳҭнықалақь актәи алхырҭатә ҭыԥ ыҟан афбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҟәы дахьҭаҩу аҭыԥ инақәыршәаны, ашьыжь асааҭ 10 рзы абжьыҭара днеит актәи алхырҭатә ҭыԥ ахьы. Ақалақьтә еизара адепутатра ахь иқәгылаз хәҩык рахьтә иаԥсоуп ҳәа ииԥхьаӡоз акандидат ибжьы иҭан, атәыла ахада иҳәеит, уажәтәи абжьыҭарақәа шымҩаԥысуа, аҭыԥантәи ахала аусбарҭахь алхрақәа рзы азакәан аԥсахрақәа инарықәыршәаны. Аиҭакрақәа Аконституциаҟны иалаҳгалазгьы, азакәан ҿыц иаԥаҳҵазгьы рызегь зызку аҭыԥантәи абарҭ алхрақәа иҵегьы алҵшәа бзиақәа роуртә еиԥш, иара азакәан ишаҳәо ала, администрациа аиҳабацәагьы иҵегь аҭыԥхықәкра роуеит еиҳаны, иара асобрание иалахәугьы иара рызҵаарақәа еиҳаракхоит, русумҭа даҽакала иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа. Сгәы иаанагоит, ари кырӡа зҵазкуа усны иҟоуп. Иахьа иара иумбар залшаӡом, рызегь акандидатцәа абарҭ аучастокқәа рҟны хҩык, ԥшьҩык, хәҩык ахьықәгылоу ауп. Уи иаанаго уиоуп, активла ауаа рҽаладырхәырц рҭахуп, активлагьы ҳарҭгьы уаҩҵас аҳәынҭқарра аҟны абарҭ ҳусқәа рыӡбара ҳалагар, агәра згоит алҵшәақәа шыҟало. Аҟәатәи актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы ашьыжь убасгьы ибжьы иҭиит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аԥыза-министр ақалақьтәи, араионтәи, ақыҭатәи еизарақәа рышҟа адепутатцәа аналырхуаз аҽны даҭааит Гәдоуҭа ақалақь. Еиликаауан абжьыҭарақәа реиҿкаашьа, анаԥшцәа абжьыҭарақәа рцашьа ишахәаԥшуа. Ишԥацо шәусқәа? Зегь маншәалоуп, ахьыҷҷаҳәа иааиуеит, џьаргьы еилагара ҳамаӡам. Аԥыза-министр Артур Амқәаб убасгьы даҭааит Гагра араион. Алхратә комиссиеи алхырҭатә ҭыԥқәеи рхаҭарнакцәа Артур Артиом-иԥа изеиҭарҳәеит абжьыҭарақәа шымҩаԥысуа еиҿкаарала анаԥшцәа аӡәгьы аҽԥныҳәа шимам. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҿы иаартын алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15, 43 алхырҭатә ҭыԥқәа ауаа рыдыркылон. Алхрақәа мҩаԥысуан араионтәи аҳаблатәи еизарақәа рахь. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан зегь реиҳау Агәыӡератәи афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы. Альбина Жьиԥҳа еиҭалҳәоит урҭ шымҩаԥысуаз. Агәыӡератәи афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Дара рыҩбагьы аҳабла акультуратә хан аҿы иаартын. Алхыҩцәа рзыманшәалахарц Аладатәи, Аҩадатәи Агәыӡера ҳәа еихыршеит. Сиала иааидкылан алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1500-к рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь араионтә еизарахь иқәгылоуп хҩык акандидатцәа, аҳаблатә ахь акәзар, аӡәы заҵәык. Аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аиҳабы Елена Аҩӡԥҳа лажәақәа рыла, алхрақәа ишахәҭоу имҩаԥысуеит. Аизбирательцәа ахьааиуа, уи ҳаргәыӷуеит, избан акәзар, иахьеиԥш исымбаӡац аҭыԥантәи алхрақәа аныҟоу. Абиуллетенқәа 1000 ҳарҭеит, 151 ахьыҟаз 1000 ҳарҭеит. Ну, дополнительный список ыҟоуп. Алхыҩцәа рааишьа бзиоуп, иҳәоит афбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аиҳабы Владимир Ҭаниа. Иара иазгәеиҭеит, ауаа активла араион аҿы имҩаԥысуа рхы шаладырхәуа. Асиа иануп зынӡа абжьыҭира азин змоу 1500-к рҟынӡа. Иахьа уажәраанӡа абыржәтәи аамҭа азыҳәан 300-к рҟынӡа зыбжьы рызҭахьоу ыҟоуп. Иааиуа цәгьаӡам. Ҳгәы иаанагоит, ара алхрақәа ибзианы иманшәалан ицап ҳәа. Иааидкылан Гәылрыԥшь араион аҿы иаартуп 43 алхырҭа ҭыԥқәа, 11 нызқьҩык алхыҩцәа абжьыҭиразы ашәҟәы иҭагалоуп. Алхыҩцәа ирҳәоит, ауааԥсыра атәыла ауаҩытәыҩса иаҳасабала руалԥшьа анагӡаразы ирымоу агәаанагарагьы. Алыхра ҳхы рылаҳархәуеит, избанзар Аԥсны ҳанхоит, Аԥсны инхо зегьы алыхрақәа рхы рыладырхәуазароуп. Уи иалухуа уара далухуеит, аха алыхра, ахалархәра уи зегьы ирықәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит азыҳәа схала саргьы. Нас ҳаԥхьа ԥеиԥш ҳаундаз, ҳхәыҷқәа иаҳааӡагьы џьаракы, Аԥсны нас, абра инханыгьы џьаракы акахьы ҳкылсындаз ҳәа убри ами зегь ҳзыргәаҟуа. Аҭыԥантәи араионтә еизарахь алхрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны иахьаҵанакуаз иахьынџьара, Галтәи араион ада. Алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп 25% алхыҩцәа рыбжьы рҭиизар. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳара ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа, ҳара ишәыдаагалоит иҵоуроу азҿлымҳара змоу анҵамҭақәа. Абзиараз.